Ngokweenkcukacha-manani zakutsha nje ezikhutshwe yinkonzo yesipolisa, abasetyhini bathe gqolo bezizigculelo zempatho gadalala eyenziwa kubo ngamadoda. Intwazana eneminyaka elishumi elinesithoba, ubudala, yelali yase Tshisabantu eNgqeleni kwiphondo lasempuma Koloni, yenye yaloo maxhoba. Le ntwazana yadlwengulwa izihlandlo eziliqela phambi kokuba ihlatywe ibulawe ngethuba bebuya kumhlobo wayo ngomgqibelo. Ukanti umenzi wobubi naye wahlaselwa ze wabulawa ngabahlali. Umdidiyeli weendaba kweli jelo uNtsikinoyiya usiqulunqelele engxelo. Uvika Dayi ogagene nokufa inkaba yakhe iselwandile eNgqeleni eTshisabantu kwaseNgqeleni ebefunda kwisikolo samabanga aphakamileyo iZanokhanyo. Udlwengulwe wabulawa ngethuba evela kukhapha umhlobo wakhe ngomgqibelo weveki ephelileyo. Le nkwenkwe nxa ndisiva kuthiwa imdlwengulwe isogqiba yambulala yamgwaza ngoba isithi uzomxela. Kodwa ke ayiwinanga ngoba uyixelile, uthe sifa abe seyixelile uba hayi ngubani ondenze le nto. Elihlwili entliziyweni utata kamfi umnumzana Wellington Dayi uthi unamantombazana amathathu nabafana ababini yaye uthi akazi ukuba uzawuthatha ntoni adibanise nantoni ukungcwaba umntwana wakhe kuba akathathi ntweni. Besinqwene into yoba kukwazi uba emngcwabeni kuphekwe, kutyiwe ngabantu ngoba kaloku emngcwabeni kuyatyiwa abantu nxa behambele kulo mzi. Xa ke uba sabatyisa ntoni ngoba sithatha ntweni. Waswelekelwa yinkosikazi eneenyanga ezisibhozo qwaba uvika ezelwe. Omnye wabantwana bakhe waqalwa kukuphila nokukhubazeka sele emdala ngenxa yokuxhuzula. Ngoku uxhomekeke kutata wakhe nabanye abantwana abasafundayo ababini. Isebe lentlalontle yoluntu lingenelele liphulula imiphefumlo ekronekileyo. Umphathiswa kwakunye nesebe bamatshekile kakhulu lolu daba lokufika kwesi sithwakumbe sokugetyengwa kwentwazana eselula ngolu hlobo. Phakathi kwezinye izinto esithe sazenza nanjengesebe elikhathalayo, siye saqupha ukuthumela oonontlalontle bethu ukuze baye kwela sapho, baye naphaa kuluntu nje jikelele ukuya kuphulula umphefumlo nokuqinisekisa into yokuba ngaba ngeli xesha lesi sithwakumbe noko ulwamvila alubikho kangako. Uvika ubeneshumi-9 qoba iminyaka ubudala nobesenza ugrade 11 ubezimisele ukufunda de ayityekeze khona ukuze abe negalelo ekuvuseleleni ikhaya lakhe elingathathi ntweni. Kulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngomhla wama-25 kule iMiyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathela iNewsroom Africa, ndinguNtsikinoyiya elwandile eNgqeleni.